dau, tri. 1, 2. 1, 2, tri. 1, 2. 1, 2. 1, 2, tri. 1, 1. Yeah. 1, 2, tri. 1, 2, tri. 1, 2. Na, achos mae'r mic arall yn gweithio. Ond mae yn pigo. Mae yn pigo fi fyny. 1, 2, tri. 1, 2. 1, 2, tri. 1, 2, tri. Bore da. Na ni. Hwna di mute yn cymryd, ie? 1. Hiya, boy. Oh.
Fedrwch chi neud y well na hynna. Come on, bore da. Na ni. Lovely, great. A mae'n neis clywed chi'n y cefn. Na ni, briliant. Wel, croeso arbennig i Ysgol y Garnedd, lle da ni'n cyfarfod ar hyn o bryd. Mae'n briliant cael bod nôl ym Mangor. Oedd yn brofiad od i fi bore yma, teithio yn y car i'r capel. Ond mae'n ffantastig bod ni'n nôl yn Mangor, yn dydi. Da ni yn yr ysgol, yn Ysgol Garnedd, a da ni'n rili diolchgar i'r ysgol am gael defnyddio y neuadd. Just chydig o gyhoeddiadau o ran, mae'r toilet reit drwad os da chi'n dilyn y corridor i'r pen, mae'r toilet y fan os da chi eisiau'r toilet ac yn y blaen. Ac ar ddiwedd y gwasanaeth, dwi'n meddwl, mae'r plant yma wedi mynd allan, ond dyn nhw'n cael defnyddio dim o'r offer ac yn y blaen a bethau fel yna. Felly mae'n ddrwg gen i am hynny. Ac o ran y pethau technegol, yn amlwg, da ni'n cychwyn mewn lle newydd, felly da ni'n ymddiheuro os oes unrhyw broblemau technegol ac yn y blaen. Da ni'n gobeithio fo pobl adre y medru clywed ni a'n gweld ni. Ac hefyd am hynny adborth. Os oes gennych chi unrhyw adborth o gwbl, unrhyw syniadau, unrhyw bethau ynglyn â'r safle ac yn y blaen a'r gwasanaeth, please dudwch wrtha ni. Byddwn ni'n ddiolchgar iawn i gael clywed unrhyw beth, boed o'n negyddol neu yn gadarnhaol. Da ni'n cyfarfod am 5, gobeithio ar Zoom, felly ar Zoom am 5 heno. Wedyn yn ystod yr wythnos, cyfarfod gweddi am 1/2 wedi 7 nos Fercher eto ar Zoom y mae hynny. Dydy cyffro selar ddim yn cychwyn wythnos yma, mae'n cychwyn wythnos wedyn. Ond mi fydd hwnna yn Ebenezer a mi newn ni roed gwybodaeth i chi am ddyddiadau y tymor efo hynny yn ystod yr wythnos. A fydd yna daflenni hefyd i rannu i ffrindiau ac yn y blaen i wahodd nhw i cyffro ac i selar. Eirin fydd yn neud y cwrdd gweddi, fydd nos Fercher a wedyn Sul nesaf. Gobeithio fyddwn ni nôl yma. Ac mi fydda i yn y bore a mi fydd Dafydd yn cymeryd cyfarfod yr hwyr. Just un cyhoeddiad arall, rhywbeth oedd trwy'r post ddoe. Falle'n yr peth gorau i wneud ydy mi wna i sganio'r taflenni yma i mewn a'i rhannu nhw dros e-bost i chi. Ond mae nifer o'na chi'n nabod Steffan Jones, fi oedd yn mae wedi bod yn pregethu yma nifer o weithiau. Mae o efo eglwys lawr yn y de, ym Mhontar Dawe, ac maen nhw yn adeiladu. Maen nhw wedi mynd yn rhy fawr i'w adeilad nhw, a mae adeilad nhw'n hen, felly mae gen nhw brosiect adeiladu. Maen nhw wedi prynu plot yn ymyl, ac felly maen nhw... Mae Steffan, mae di fendithio'n anhygol achos mae gen fo surveyor a pethau fel yn y capel efo fo, felly maen nhw efo yr adeilad newydd yma maen nhw eisiau gwneud, a maen nhw'n casglu arian, so maen nhw wedi gyrru'r taflenni allan i eglwysi gwahanol i ofyn am gyfraniadau. Na i roed y taflenni yn y cefn, ond efallai be na i hefyd ydy sganio nhw mewn fel bod chi yn cael y gweld nhw am hynny. Gwych. Dyna ni, dwi'n meddwl, dyna'r holl gyhoeddiadau. Ni'n meddwl bod ni'n cael cychwyn trwy ddarllen gyda'n gilydd, trwy gyd ddarllen. Oedden ni'n y cwrdd gweddi nos Fercher ac yn edrych ar Salm 40 a 4 ac yn sylwi yn y salm yna nifer o bethau, a dwi'n meddwl ni'n teimlo bod Duw yn delio efo ni yn y gweddio ac yn y blaen. Ac felly, o'n i'n meddwl beth well na cychwyn efo'r salm yna y bore yma, i ni gael cyd ddarllen o efo yn gilydd, fydd o fyny ar y sgrin rwan. Just yr 8 adnod cyntaf. Felly gewch chi godi i fyny, ac mi newn ni ddarllen y salm neu'r 8 adnod cyntaf yma gyda'n gilydd. O Dduw, clywsom a'n clistiau,
Dywedodd ein hynafiaid wrthym am y gwnaeth a wnaethos yn ei dyddiau hwy, yn y dyddiau gynt a thlaw dy hun. Gyrraes genhedloedd allan, ond ei plannu hwy. Difethaist bobloedd, ond ei llwyddo hwy. Oherwydd nid ai cleddyf y cawsant y tir, ac nid ai braich y cawsant fuddugoliaeth, ond trwy dy ddyheulaw a thfraich di, a llewyrch dy wyneb am dy fod yn ei hoffi. Ti yw fy mrenin am Duw, ti sy'n rhoi buddugoliaeth i Jacob. Trw o ti y darostyngwn ein gelynion, trwy dy enw y saffrwn ein gwrthwynebwyr, oherwydd nid yw fy mwa ac nid fy ngleddyf am gwareda, ond ti a'n gwaredodd rhag ein gelynion, a chywilyddio rhai sy'n ein cysau. Yn niw yr ydym erioed wedi ymffrostio, a chlodforwn dy enw am byth. Gwnewch ni weddio. Arglwydd yw Dad. Da ni jyst yn diolch i ti ar fore newydd, ar gyfnod newydd, mewn adeilad newydd, bod ni'n medru edrych yn ôl a gweld y cyfan yr wyt ti wedi wneud. Bod ni'n medru gwybod ac bod ni'n medru deud bod ni wedi profi y dy law gariadus grasol di yn delio gyda ni fel eglwys. Ac felly wrth i ni edrych ymlaen, wrth i ni feddwl am gyfnod newydd, wrth i ni fod mewn lle, falle sydd yn teimlo chydig yn ddieithr, da ni'n diolch nad wyt ti wedi newid. Ti ydy'r un. Ac mi rwyt ti'n enderbyn ni drwy heiddiant Iesu Grist. A da ni jyst yn diolch i ti y bore yma, ac yn gweddio helpa ni, please, ac wneud i helpu ni i daddoli di. I daddoli di drwy ganu, i daddoli di drwy adrodd, i daddoli di drwy weddio, i daddoli di wrth wrando ar y gair, a daddoli di wrth i ni gael y newid gan dysbryd di. A dyn ni'n gweddio hyn i gyd yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni addoli Duw gyda'n gilydd trwy ganu gwawriodd y bore. Ar hyn o bryd, dyn ni ddim wedi gosod yn offerynnau ac yn y blaen i fyny, felly dyn ni jyst yn mynd i fod yn defnyddio recordio heddiw, ond gobeithio wythnos nesaf ymlaen y byddwn ni'n medru defnyddio yn offerynnau. Ond gadewch i ni addoli gyda'n gilydd gwawriodd y bore.
Dwi wedi gofyn i Ffion ddod ymlaen, jyst i ddeud gair bach. Da ni nôl, a fel rhyw fath o sul arferol, a rhan o hynny ydi bod yr plant yn cael dod am 10 munud i 10 yn y bore i gael ysgo sul, ac mae Ffion yn dysgu'r dosbarth canol, mae Sarah yn dysgu'r dosbarth iau, a mae Debs yn dysgu'r dosbarth hun. Felly dwi wedi gofyn i Ffion ddweud gair bach ynglyn ag yr ysgo sul, fel bod chi yn cael gwybod beth sy'n digwydd ac i chi gael gweddio hefyd am y peth. Mae eisiau ti symud ffordd yma, a ti mae rhywun yn weifio yn y cefn. Iawn, so ysgol sul. Fi eisiau meddwl amdano fo, a beth oedd i'n meddwl i gyntaf oedd blynyddoedd yn ôl pam oeddwn ni yn y gynhadledd. A dwi'n meddwl na Philip Jones Resolven oedd yn deud o. Mewn rhyw gynhadledd oedd o'n troi at y gweinidog oedd yn pregethu nesa ac yn deitha fo, Syr, ni ewyllysio ymweled yr Iesu. A hwnna ydy be dyn ni'n teimlo fel yn yr ysgol sul. Dyn ni eisiau plant weld Iesu Grist yn popeth dyn ni'n gwneud, bob dim. So bore yma, enghraifft, oedden ni'n gwneud hanes teulu Jacob a deud ag o feibion. A mae'n braf, a mae'n dda i ni fel athrawon cael y challenge o ddod â Crist i fewn i pob un gwers. A jyst i ddangos y llunyn arian yma o stori Duw o'r dechrau drwodd. A mae'n fraint cael siarad efo'r plant, cael dysgu. Mae'n dda i ni, mae'n rhywbeth gwych i eistedd o flaen llaw o paratoi, darllen trwy'r rhan o'r Beibl a paratoi. Dwi'n gobeithio fod y plant yn mwynhau, maen nhw'n weld yn o reit. So 3 dosbarth, mae Sarah yn dysgu rhai bach, a mae Sarah a fi yn dilyn yr un fath o batrwm. Da ni'n mynd trwy'r Beibl mewn rhyw 2 blynedd fel arfer, trwy'r storis i gyd. A wedyn mae Debs yn gwneud fwy o astudiaeth efo'r genod hun, ac ar hyn o bryd yn edrych ar effesiaid. Mae yna waith gwych yn cael ei wneud, mae'r plant yn ymateb, hyd yn oed ar Zoom dros y flwyddyn a hanner dwytha, mae'r plant wedi ymateb yn rhyfeddol. A dyna fan i chi weddio drostyn nhw dal yn y sefyllfa yma, fod nhw yn gwrando, fod nhw'n deall, fod ni fel athrawon yn cyflwyno mewn ffordd sydd yn gywir ac yn hawdd i ddeall, a sydd yn dangos Crist bob tro da ni'n siarad efo nhw. Ac ia, os oes rhywun eisiau gwybod mwy, dewch chi holi, mae gofynnwch i'r plant be maen nhw wedi ddysgu, mae ganddyn nhw'n aml iawn grefft ar ddiwedd gwers. Gofynnwch iddyn nhw, fydd o'n brawf da i weld os ydyn ni wedi profi. Fod ni wedi dysgu nhw'n iawn, fod ni wedi deud rhywbeth yn glir, mae werth gofyn iddyn nhw be maen nhw wedi dysgu. Mae gen dosbarth fi challenge i weld os ydyn nhw'n gallu cofio enrw deuddag mab Jacob gan i weld. Da ni'n cofio felly, a Benjamin yn hawdd i'w gofio, Judah, ond mae eisiau trio cofio nhw gyd. Ond gweddiwch drostyn nhw, mae'r plant yn barod i wrando, maen nhw'n awyddus, maen nhw'n hyfryd i gweld ar fore dy Sul. Excuse me. Ond ie, gweddiwch drostyn ni fel athrawon fod ni yn llwyddo i gyflwyno'n gywir, fod ni yn cadw at y gair, fod Duw yn bendithio, a fod Iesu Grist i'w weld pob gwers da ni ddysgu nhw. Diolch. Gwych, diolch yn fawr iawn. Briliant. Iawn, blant. Dych chi eisiau dod ymlaen, dwch ymlaen, peidiwch eistedd efo'ch gilydd, triwch eistedd chdi bach ar wahân. Na ni, gwych. Briliant. Ffantastig. Chi'n bore yma? Well i mi beidio gofyn pwy sydd efo'r ysgol gore. Dwi'n gwybod bod rhai yna chi bore yma yn barod. Sori, dwi dal i wisgo masg. Rhai yna chi bore yma wedi bod yn cymharu ysgolion, achos mae rhai yna chi wedi cael dod i weld ysgol pawb arall, ynddo? Rwan ta, da ni'n mynd i chwarae gêm. Dwi'n mynd i fod yn meddwl am un person, a mae rhaid chi geisio dyfalu pwy dyn nhw. Reit ta, mi gychwynnau. Mae'r person yma yn gwisgo band gwallt, pink, a chdi bach o las arno fo. Pwy? Elain, da iawn, Elain. Achos mae'n aniach, chdi bach yn lliw, chdi bach o wahanol. Oedd hwnna'n un hawdd yn dod. Reit, beth am un arall?
Okidoki. Mae'r person yma yn gwisgo siwmper werdd. Siwmper werdd. Na, nid lawri. Na, nid ar... Dwi yn colourblind, ond dwi'n meddwl mae gwyrdd ydy hwnna. Mae hwnna fwy o lwyd yn dydy. Oce, di ddim cweit mor hawdd rwan. Edrychwch o'ch cwmpas. Na, nid Morgan, dio. Da iawn, Ania. Ie, dad, Eirin. Mae Eirin yn gwisgo. Dyna pwy o'n i'n meddwl fanna. Reit ta. Nesaf. Oce. Chdi bach mwy anodd rwan. Oedd y person yma arfer bod efo, dych chi'n modd earrings, oedd arfer bod efo earring yn ei drwyn. Hwna'n un mwy anodd. Ac oedd yr earring yma yn ei drwyn, oedd arfer bod fel, be dyn ni'n galw fo, y peth cerddoriaeth yna, dwi wedi anghofio ei enw fo. Pwy ben? Jane? Na, nid Jane. Na. Howell, ie. Oedd Howell, goeliwch i fawr, oedd Howell arfer bod efo earring yn ei drwyn fel semi-brief, maen nhw'n galw fo, ie? Okay. Treble clef, treble clef. OK. Reit, cwestiwn nesa. Oedd y person yma, mi ath o efo gwaith i, dwi'n gwybod mae'n y bobl yn poeni wan, i hotel, a nath o gloi i ddillad yn y wardrob. Oedd o methu cael ei ddillad allan o'r wardrob, ac oedd rhaid iddo fo fynd i'r cyfarfod yn ei pyjamas. Pwy? Na, nid fi. Mae'n teimlo fel rhywbeth os ni'n neud, oce. Ie, na. Dach chi eisiau cliw arall? Y person mae yn y stafell yma. Pwy un? Di o'n ddyn hogad, mae'n ddyn. Unrhyw ges? Martin? Martin? Ie? Yeah? Nath Martin fynd a nath o, ac oedd rhaid o gael rhywun i agor y wardrob ar ei gyfer o fel bod o'n cael ei ddillad yn ôl. Ie, oce. Un arall ta. Mae yna berson, pan oedden nhw'n tyfu fyny, oedden nhw'n gwisgo sgidiau mawr, ac oedden nhw yn hicio fi. Yn hicio fi, a mae dal gen y fi dents, dwi'n meddwl, ar yng nghoesau o pan oedden nhw'n hicio fi. Ellwch chi edrych o gwmpas y stafell eto, mae'r person yn suddo yn ei set chydig bach, mae hwnna'n gliw hefyd. Da chi eisiau cliw arall? Mae Dewi a Lowri nabod nhw'n dda iawn a Morgan a Cynan. Pwy ydych chi'n meddwl? Gwan Morgan, pwy ti'n meddwl? Mam? Ie, mam? Ie, pan oedd hi'n... A dwi'n siŵr o'n i'n gofyn amdani hefyd. Dwi'n siŵr o'n i'n gofyn amdani. Rwan ta, dwi eisiau gofyn cwestiwn i chi. Sut o'n i'n gwybod y pethau yna amdan y pobl? Sut o'n i'n gwybod? Lowri. O'n i'n ffrindiau efo nhw, da iawn. Ond y rei pethau, o'n i'n gwybod wrth edrych yn faman doedd. Ac o'n i'n medru dweud, fydwn ni chwarae'r gêm yna, mae hwnna'n eitha hawdd. Ond mae yna rei pethau, yr unig ffordd o'n i'n gwybod ydy bod fi'n ffrindiau efo nhw. A bod nhw wedi deitha fi, neu bod rhywun sy'n perthyn iddyn nhw wedi deud wrtho fi. Neu fel, o'n i'n tyfu fyny efo hi. Ac felly oedden ni'n ffrindiau ers bod ni'n ifanc iawn. A felly, mae yna lot o bethau da ni'n gwybod amdan yn gilydd yn dydy. Chi gwestiwn, pwy fysa'r person gorau i ddweud wrtho ni am Iesu Grist? Pwy fysa'r person gorau i ddweud wrtho ni am Iesu Grist? Cynan. Duw ardderchog, mae hwnna'n ateb briliant. Beth am rywun arall? Beth am rywun arall? Dafydd Job, da iawn. Dafydd Job yn berson briliant. Aran? Iesu Grist ei hun, mae hwnna'n ateb da. Duw ei hun, Beth am un o ffrindiau Iesu Grist? Dych chi'n meddwl fysa hwnna yn dda? Sa'n ni'n medru siarad efo un o ffrindiau Iesu Grist? Sa'n ni'n medru gofyn i un o'r rhai oedd efo Iesu Grist? Nath fyw efo fo? Maen nhw gyd wedi marw, ti'n iawn. Ond,
yn lwcus iawn, nath na rei ohonyn nhw sgwennu pethau lawr i ni. A dros y tymor nesaf yma, dyn ni'n mynd i fod yn edrych ar llyfr nath un o ffrindiau Iesu Grist sgwennu. O Ioan, ac Ioan yn y Beibl, un o'r Efengylau, ac oedd Ioan efo Iesu Grist. Oedd Ioan yn ffrind agos iawn iawn i Iesu Grist. Oedd Ioan efo Iesu Grist bron o cychwyn pan oedd Iesu Grist wedi cychwyn ar ei daith fel i siarad efo pobl. Oedd o'n un o'r 3 ffrindiau agosa. Sgennych chi ffrind agos? Enw fod i Jacob i ti, Brenig, da iawn. Wel, oedd Iesu medru deud, Ioan ydy un o ffrindiau agosa fi. Ac oedd Ioan yna pan nath Iesu fynd fyny'r bryn, a nath o newid, a nath nhw weld pa mor special oedd o. Pa mor special oedd Iesu Grist. Nath Ioan weld Iesu Grist pan nath o farw ar y groes. Nath Ioan weld Iesu Grist pan nath o ddod nôl yn fyw. A mae Ioan yn wedi sgwennu i ni gael gwybod am Iesu Grist. Felly dyna dyn ni'n mynd i wneud am y tymor nesaf yma, ydy darllen ac edrych a gweld a meddwl beth oedd Ioan yn dweud am Iesu Grist. Ac dwi'n gobeithio fyddwch chi medru dilyn. Iawn? Pan ydw i'n siarad, eisiau chi drio gwrando, dwi'n gobeithio, achos be dyn ni'n neud ydy gwrando ar Ioan wir a be mae Ioan yn dweud am Iesu Grist. Gwych, gewch chi mynd eistedd i lawr. Ac mi ganwn ni, mi newn ni addoli efo'n gilydd eto. Fenaid, mola, dduw y gogoniant. Fenaid, mola, dduw'r gogoniant, dwg dy drysor at ei draed.
am dy ffyddlondeb yn y flwyddyn diwetha. Ni'n diolch i ti am darparu amdano ni. Ni'n diolch i ti bod ni nôl y Mangor bore yma. Ni'n diolch i ti bod ti wedi bod yn ffyddlon iawn i ni. Ni'n gweddio nawr am y cwrdd bore yma. Ni'n gweddio i ti fendithio y pregethu. Ni'n diolch i ti am llyfr Ioan. Ni'n diolch i ti am ysbrydoli y geiriau yna trwy Ioan i ni cael gwybod be oedd Iesu Grist fel, be nath Iesu Grist wneud tra dde yn y byd yma. Ni'n diolch mwy na dim am Iesu. Ni'n diolch bod e wedi dod i fod yn oleuni i ni, llawn gras a trigaredd. Ni'n diolch bod e wedi dod i roi bywyd a bywyd yn ei llawnder i ni. Ni'n diolch i ti bod e wedi dod fel bugail, fel drws, fel bara bywyd, fel goleuni. Ni'n diolch i ti am yr holl gwirionedd yma dyn ni'n mynd i dysgu nawr trwy dy air a Efengil Ioan. Ni'n gweddio wneud i bendithio Steff wrth iddo fe paratoi ac wrth iddo fe pregethu. Ni'n gweddio hefyd dros y cyfnod newydd yma, dros yr elfen ymarferol o cael yr pobl gwahanol yma i ddod i pregethu. Ni'n gweddio bydd y pethau yna yn rhedeg yn iawn, fydd y dyn goruwch lywodraethu dros yr holl drefniadau yna. Ni hefyd yn gweddio dros Dafydd a dros Gwenan hefyd wrthyn nhw dechrau'r cyfnod newydd. Ni'n diolch i ti am ei ffyddlondeb nhw a bod nhw'n parhau i fod yn rhan o'r eglwys yma ac i gefnogi a gweddio dros ni. Ni hefyd yn gweddio dros yr ysgol Sul fel oedd Ffion yn siarad am bore yma. Baich ni ydy bod y plant yn gweld Iesu Grist ac yn dod i nabod ef yn bersonol ac i weld pa mor rhyfeddol yw e. Felly ni'n gweddio dros yr ysgol Sul a dros cyffro a selar hefyd. Ni'n gweddio hefyd am yn estyn allan fel eglwys. Ni'n gweddio fydd yr cyfnod yma yn Ysgol y Garnedd yn rhoi cyfleoedd newydd i ni, helpa ni i fachu ar y cyfleoedd yna ac i fod yn weddigar ac yn weithgar yn Efengyli hefyd. Felly ni'n gweddio'r pethau yma i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Grêt. Gweithio wan ydy. Reit, mae gennym ni Ania yn mynd i ddod ymlaen wan i ddarllen i ni o Ioan pennod 1 efo Eirin hefyd. Felly fyddai'n darllen o Efengil Ioan, pennod 1 ac wedyn adnoda 1 i 19. Mi fydda ni yn darllen, nid mi fydda i. Y dechreuad yr oedd y gair. Roedd y gair gyda Duw, a Duw gyda gair. Roedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef, ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Yno ef yr oedd y bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. A mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaethu am y goleuni, mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd yn gwyd oleuni sy'n goleu pawb, eisoedd yn dod i'r byd, yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo ac nid adnabu byd mohonol. Daeth i'w cynefin ei hun, ac nid dderbyniodd ei bobl ei hun mohonol, ond cynifer ac ei derbyniodd. Roes iddynt hwy, a rai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw, plant wedi ei geni nid o waed, nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gwywr, ond o Dduw.
A daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Y mae Iowan yn tystio amdano ac yn cyhoeddi, hwn oedd yr un y dywedais amdano. Y mae'r hwn sy'n dod ar fy ôl i wedi fy mlaenori i, oherwydd yr oedd yn bod o'n blaen i. O'i gyfiawnder ef yr ydym ni oll wedi derbyn gras ar ben gras, oherwydd trwy Moses y rhoddwyd y gyfraith, ond gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y deithant. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed, yr unig un a gyntau'n Dduw, yr hwn sydd yn mynwes y tad, hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. Gwych, diolch yn fawr iawn. Just switcho hwn i ffwrdd. Felly os oes gennych chi'ch Beible, dda'n dda i chi gael eich Beible ar agor yn Efengyl Iowan. Rwan mae yn gyfnod newydd. Da ni'n ôl y Mangor. Ni'n edrych ymlaen yn dydan, da ni'n edrych ymlaen at y flwyddyn sydd o'n blaen ni. Lle mae'n dipyn o'n sicrwydd o'n blaen ni, yn sicr. Ag efallai bod ni ddim cweit yn siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd, ond eto, da ni'n gwybod bod Duw yn dda, bod Duw yn mynd i ofalu amdana ni, a fod pob dim yn mynd i fod yn okay. Mae o'n gyfnod o baratoi hefyd i ni yn dydy. Mae'n gyfnod o baratoi. Mae'n gyfnod o ryw fath o groesio un cyfnod i'r llall. Ag dwi wedi bod yn meddwl, wel, be allwn ni wneud? Be allwn ni wneud? Da ni'n eisiau gwastraffu'r amser yma lle da ni yn aros i gael person newydd i ddod yma i fod yn weinidog arna ni. A da ni'n eisiau gwastraffu fo, felly dwi wedi bod yn meddwl, wel, be fysa'n helpu ni? Be fysa'n helpu ni fel eglwys? Be fysa'n dod â ni at yn gilydd? Be wneith yn cynnal ni? Be wneith yn hysgogi ni fel pobl? A beth well nag edrych ar Iesu Grist? Beth well na edrych ar Iesu Grist? Hynny ydy, dyna di'r un peth sydd yn huno ni. Dyna'r un peth sydd yn dod â ni at ein gilydd. Da ni yn wahanol oed, da ni'n dod efo gwahanol ddaliadau gwleidyddol, da ni'n dod o wahanol wledydd hyd yn oed, ag cefndir a profiad a gallu a swyddi a cymeriadau, da ni gyd yn wahanol, ond da ni yma oherwydd yn bod ni yn Gristnogion, yn Gristnogion. Da ni'n dilyn Iesu Grist. Ac felly, be dwi eisiau gwneud ydy edrych ar Efengyl Iowan ac edrych dros y tymor nesaf yma ar y bywgraffiad o fywyd Iesu Grist gan un o'i ffrindiau agosaf o, fel oeddwn ni'n deud wrth y plant. Just mwyn esbonio chdi bach i chi am y cynllun, da ni'n gobeithio cyfro Efengyl Iowan i gyd yn y tymor. So erbyn Pasg fyddwn ni wedi gorffen edrych ar yr Efengyl. Felly fyddwn ni yn fflio trwyddi, mae'n 21 o benodau, ac yn amlwg, da ni'n mynd i fod yn cael lot o siaradwyr eraill yn dod yma i bregethu ac yn y blaen, a fydden nhw ddim yn dilyn hyn, so fydd hwn yn rhywbeth fyddwn ni jyst yn ei wneud falle fel eglwys. Ac pan fydda i'n pregethu, mi fydda i yn ceisio mynd trwy yr Efengyl efo chi. Ond hefyd, bob wythnos mi fydd yna daflen ar ddydd Llun yn cael ei gyrru i chi gyd. Ac jyst i esbonio syfori fydd y daflen gyntaf yn dod. A fydd hwn yn dod bob wythnos boed fi'n pregethu neu ddim. A gobeithio fedrwn ni fynd a darllen yr Efengyl gyda'n gilydd. So ar y top mae'n sôn am yr adnodau neu'r penodau mae eisiau ni ddarllen yr wythnos yna. Wedyn mae yna rhyw air bach o ddefosiwn. Mae yna sialens i'r plant. Okay, ac os ydych chi'n neud y sialens yna yn ystod yr wythnos ac yn dod a fo i ni yn y capel yr wythnos wedyn, mae yna wobr arbennig i chi. Mae yna adnod i ni ddysgu, ni jyst y plant, ond ni fel oedolion os da ni isio.
Wedyn mae yna gwestiynau, mae yna nifer y gwestiynau falle i helpu ni. Fedrwn ni feddwl am y cwestiynau'n hun, neu fedrwn ni gwrdd efo rhywun arall i drafod y cwestiynau. Mae yna gwestiynau i drafod gyda'r plant hefyd, i'r rhai ohono ni sydd mewn teuluoedd. Ac wedyn ar y gwylod mae yna ymateb. So rhywbeth i ni efallai ymateb a gwneud yr wythnos yna. So mae y daflen yna ar gael i chi, fydd hi'n dod dros e-bost, ond os ydych chi eisiau copi caled, fedrwch chi gael copi caled hefyd. Ac wedyn fyddwn ni hefyd yn sôn am beth sydd yn dod wedyn, yn yr wythnos wedyn, fel bod chi'n cael paratoi ar gyfer hynny. Felly dyna ydy'r cynllun ar gyfer yr tymor fyny at y Pasg. A bore yma, da ni'n mynd i edrych ar yr benod gyntaf, mae'r rhan cyntaf y benod nath Ania ac Eirin i ddarllen, cyflwyniad sydd gennym ni yma. Ond cyn gwneud hynna, falle bod ni angen gofyn, wel pam troi at Efengil Ioan? Pam troi at Efengil Ioan i ddysgu am Iesu Grist? Wel, da chi'n gwybod, dwi'n siŵr y rhan fwy yna chi bod Efengil Ioan yn un o'r 4 Efengil. So be dyn ni'n cael yma di bywgraffiad o fywyd Iesu Grist. Ond yn wahanol i'r 2 Efengil arall sy'n dod cynt, mae Ioan chydig bach yn wahanol. Mae'r Efengil yma chydig bach yn wahanol. Hynny mae pobl yn meddwl na falle na Ioan nath o sgwennu'r Efengil ar ôl yr Efengylau eraill. Ac efallai hyd yn oed bod Ioan wedi darllen rhai o'r Efengylau cyn sgwennu fo. Ac felly mae pwrpas Ioan wrth sgwennu chydig bach yn wahanol i Matthew, Mark a Luke. Mae yna lot o wahaniaethau yn yr Efengil yma. Mae yna lot mae Ioan yn ei adael allan. Efallai herwydd bod o'n gwybod bod y lleill wedi cyfro nhw yn barod. Y geni, lot o'r damhegion, y gweddnewidiad, swper yr arglwydd. Does na ddim sôn am ysbrydion aflan, does na ddim sôn am fedydd Iesu Grist yn Ioan o gwbl. Mae yna lot o bethau unigryw yn Efengil Ioan. So mae o'n sôn am droi'r dŵr yn win, sydd ddim yn digwydd yn lle arall. Mae'n sôn am Nicodemus. Mae'n sôn lot am Samaria ac am Lazarus yn dod nôl yn fyw. Beth mae Ioan i weld yn neud ydy, mae o'n canolbwyntio lot ar beth mae Iesu'n i ddweud. Ac nid jyst y pethau byr, pithu mewn ffordd y mae lot o'r Efengil eraill yn rhoi, ond mae Ioan yn rhoi lot. A pan mae Iesu'n dysgu a pethau fel yna, mae fel sef o'n rhoi lot o hynny. Be mae Ioan fel sef o'n trio wneud ydy trio dangos pwy ydy Iesu go iawn. Pwy ydy Iesu go iawn? Beth oedd yn gwneud i'r dyn yma ticio? Beth oedd yn ei wneud o? Ac am ni bod hwn yn bwynt da i ddechrau sôn am Ioan. Neu pwy oedd o? A beth sydd yn ei wneud o mor gymwys i sôn am Iesu Grist? Dwi wedi sôn chydig wrth y plant yn barod. Ond Ioan oedd y disgybl. Oedd o'n un o ddisgyblion Iesu. Mae'n lot o Ioans, a mae'n hyd yn oed Ioan arall, Ioan Fedyddiwr yn y benod gyntaf yma. Ond nid Ioan Fedyddiwr ydy hwn, ond Ioan disgybl Iesu Grist. Brawd Iago, mab Salome a Sebedeus. Dyma'r un oedd yn bysgotwr a gafodd o i alw gan Iesu Grist. Ac mi ath o, a mae'n ddiddorol, maen nhw'n deud pan bod o wedi cael ei alw efo Iago, bod o wedi gadael yr cwch gyda y gweision. So mae pobl efallai'n meddwl, wel efallai oedd o yn berson o gyfoeth. Hynny di, oedd gen efo deulu, gen efo weision ac yn y blaen, oedd yna fusnes yna. Fod i'r brawd ieuengaf. Ac nath Iesu galw nhw'n Boanerges, sef meibion y daran. So, da ni'n cael rhyw fath o syniad o sut fath o berson oedd yr Ioan yma. Ac oedd o'n un o'r rhan o'r 3 agosaf. Oedd o gwmpas yn y gweddnewidiad, oedd o gwmpas yn Gethsemane. Da chi'n cofio nath Iesu ofyn i'r 3 ddod efo fo yn Gethsemane cyn iddo fo gael ei ladd. Oedd o gyda Iesu pan nath mam nghyfraith Pedr ddod nôl yn fyw. Oedd o'n rhan o gylch mewnol Iesu
Grist. Yn ifanc, oedd o'n amlwg yn ddyn eitha gwyllt. Hynny di, ydych chi'n clywed amdano fo yn sôn bod o yn gofyn i Iesu ga eistedd efo ti yn y nefoedd ar dy ochr di. Hynny di, oedd o'n llawn o'i hun. Dyn ni'n clywed amdano fo yn deud wrth Iesu i kind of dod â tân a brwmstan ar Samaria. Ond dyma un oedd yn nabod Iesu Grist yn dda. Hynny, mae sôn hyd yn oed amdano fo yn y swper olaf i fod o yn rhoi di ben ar fynwes Iesu Grist. Ond mae'n sgwennu'r Efengil yma tua 50-60 mlynedd wedyn. Yn llawer hwyrach. A mae'n lot wedi digwydd i Ioan ers y dyddiau yna. Mae o wedi newid llwyth. Mae o wedi mynd trwy brofiadau o weld Iesu Grist yn dod nôl yn fyw. Hynny oedd o'n un o'r rhai cyntaf yna. Mae o wedi mynd trwy'r Pentecost. So mae hwn, y person sgwennodd hwn, oedd o yn y Pentecost. Nath o dderbyn yr Ysbryd Glân. Dwi'n siŵr bod chi wedi canu y gân aeth Pedr ac Ioan un dydd i'r deml yn llawn hyder ffydd ac yn y blaen. Hynny, ath o yna a nath o iachau, fo a Pedr iachau. Mae yn aml yn cael ei sôn amdano fo gyda Pedr. A mae Paul hyd yn oed yn disgrifio fo fel un o golofnau yr eglwys. So mae o'n gweld yr eglwys yn tyfu. A mae o wedi gweld yr eglwys yn datblygu. Ac be mae pobl yn meddwl ydy, wel oedd Pedr a Paul yn mynd ac yn efengylu ac yn cychwyn yr eglwysi newydd ma yn y llefydd. Ac yn aml efallai, oedd Ioan yn dod wedyn. Ac oedd Ioan yn rhyw fath o adeiladu ac annog yr eglwys. A mae pobl yn sôn amdano fo fel yr un sydd yn caru, a mae gen fo bwyslais mawr ar garu. Ac felly mae o yn sgwennu'r epistole, so mae'r 3 llyfr, y 3 llythyr yna, mae'n sgwennu. A dyn ni'n meddwl erbyn diwedd i fywyd o, i fod o wedi cael i ddal a wedi cael ei yrru i Ynys Patmos, lle fydde fo yn gorfod gweithio fanna. Ac wedyn efallai i fod o yn fanna, wel, dyn ni'n gwybod bod o wedi cael yr profiad rhyfeddol yma a bod o wedi sgwennu datguddiad lle mae wedi cael gweld y nefoedd ei hun, mae wedi cael gweld i mewn i'r nefoedd ei hun, mae wedi gweld yr Iesu atgyfodedig mewn gogoniant. Ac wedyn mae o yn marw yn Ephesus tua 90 oed Crist, maen nhw'n meddwl. Felly dyma'r un sydd wedi sgwennu y llyfr yma. Dyna'i credentials o. Mae o'n nabod Iesu Grist. Mae wedi gweld yr eglwys am y blynyddoedd cyntaf yn tyfu o'r peth bach, o'r grŵp bach o bobl i fynd trwy'r byd i gyd. Ac felly, wrth i ni ddarllen, mae eisiau ni gofio hynny, a mae eisiau ni feddwl am hynny. Ac gobeithio gawn ni fynd ar daith gyda'n gilydd, gyda Ioan. Felly, dyna wedi rhoi cyflwyniad bach sydyn i chi ar yr Efengil. A dyn ni'n dod at benod 1 yn fama. A be dyn ni'n cael ydy cyflwyniad yn yr 18 adnod cyntaf yma. Rwan, dwi'n meddwl chi wedi darllen biwgraffiad o fywyd rhywun erioed. Mae nhw'n cychwyn mewn gwahanol ffyrdd. Dwi'n meddwl yn gyffredinol y ffordd o gychwyn biwgraffiadau oedd dweud, wel, dyma pwy ydy y person yma, dyma lle gafodd o'i eni, a dyma pwy oedd ei deulu fo cyn y blaen. A dyn ni'n gweld Mathew yn gwneud hynny. Ond mae Ioan yn gwneud rhywbeth hollol wahanol. Wrth iddo fo gychwyn yr hanes yma, lle mae'n sôn am Iesu Grist, mae o'n gwneud rhywbeth gwahanol. Mae'n cychwyn trwy roi rhyw gyflwyniad bach i ni. Mae o fel se fo'n dweud, reit, dyma Iesu. Dyma dwi'n mynd i ddweud wrthoch chi. Dyma dwi'n mynd i ddangos i chi. Dyma dwi'n mynd i drio i esbonio i chi yng ngweddill y llythyr. Ac un pwynt sydd gennym fi bore yma i chi, achos mae un pwynt wir mae Ioan yn ei wneud, sef mae Iesu Grist yn dduw. Mae Iesu Grist yn dduw. Mae'r dyn yma,
Mae Ioan yn deud, y boi yma, y person yma, nes i dreulio, te 3 blynedd, nes i weld o pan oedd o wedi blino, nes i weld o pan oedd o eisiau bwyd, nes i weld o'n crio, nes i weld o'n neud y pethau rhyfeddol yma, nes i weld o pan oedd o efo anwyd, nes i weld o siŵr o fod pan oedd o'n chwerthin gyda'i ffrindiau, nes i gyffwrdd hwn nath olchi'n rhaid i, mae'r person yma yn dduw. Sylwch yn adnod 1, yn y dechreuad, da ni'n syth nôl i Genesis yn fanna'n dydan. Bod ni yn gweld yn y dechreuad y creodd Duw. A mae Ioan yn dweud yn syth, dyma yr un oedd yna yn y dechrau. Cyn yn bydysawd ni, cyn i'n reality ni gychwyn hyd yn oed, cyn bob dim, mi roedd o yna. Mi roedd y person yma yna. Rwan yn amlwg, a da ni'n sgyrsio am hyn yn aml yn tŷ ni, da ni'n meddwl, sut oedd y dyn yma medru bod yna? Wel, blant, beth oedd gennym ni? Da ni'n gwybod bod ni'n wahanol i just yn cyrff. Da ni'n bobl hefyd yn dydan. Ac mi roedd Iesu, go iawn, y person yma, mi roedd o yna ar y cychwyn, pan gafodd pob dim i greu. Sbiwch ar adnod 3, daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef ni ddaeth un dim i fod. So, cyn i'r cosmos gael ei greu, cyn i'r bydysawd, cyn i'r ser a'r planedau, a'r anifeiliaid, a'r planhigion, cyn pobl, cyn reality, cyn i'n dychymyg hyd yn oed ar byd yma sydd gennym ni, mi roedd Iesu Grist. A rhag ofn bod ni'n meddwl bod ni wedi camddeall, Ioan mae'n ddeud o mewn 2 ffordd ydy, daeth pob peth i fod trwyddo ef, a hebddo ef ni ddaeth un dim sydd mewn bod. So pob dim da ni'n weld, mae Ioan yn deud, mae'r cyfan oll Iesu nath i wneud o. Da ni'n gwybod bod Duw, y tad, wedi siarad y byd i fod, ond Iesu Grist nath i wneud o. Hwn naeth o. Yn adnod 4, mae'n mynd ymlaen, fod i awdur bywyd, fod i ffynhonnell pob dim. Beth sydd ynddo ni, y bywyd sydd ynddo ni, mae o wedi dod o'r person yma, o Iesu Grist. Dwi wedi bod yn trio meddwl am ddarlun, ac efallai fod hwn yn ddarlun amherffeth, ond dych chi jyst yn meddwl am y trydan sydd o'n cwmpas ni, a'r trydan da ni'n ddefnyddio. Lle mae hwnna'n dod? Wel, mae o'n dod, ac efallai bod ni'n gwybod, yn y gorffennol, mae wedi bod yn dod o'r atomfa. Da ni'n pasio Trawsfynydd ar y ffordd lawr i Aberystwyth yn dydan, neu'r Wylfa ac yn y blaen. Hynny, mae nhw'n dod o rwle. Dydy'r pethau, mae ddim just, pan da ni'n switcho golet, diolch just yn switcho ymlaen, mae rhaid i rhywbeth ddod o rwle, o'r ffynhonnell. A mae'n bywyd ni yn dod o yr arglwydd Iesu Grist. Fo sy'n cynnal bob dim. Fo sy'n cynnal ni rwan. Y ffaith bod fi medru codi nwylo fyny a lawr, mae oherwydd yr arglwydd Iesu Grist, y person yma. A mae Ioan yn deud, os da chi eisiau gwybod be di bywyd, os da chi eisiau deall be sydd yn digwydd, mae rhaid i chi ddeall am y person yma. Dwi'n meddwl blant weithiau os da chi'n cael mewn i drwbl. Blant, da chi'n cael mewn i drwbl weithiau, a da chi'n medru dychmygu bod chi wedi bod yn gwneud mes yn y stafell. A mae dad neu mam yn dod i mewn i'r stafell. Mae'n digwydd yn tŷ ni weithiau. Dwi'n mynd i mewn i'r stafell a mae pethau wedi cael eu tynnu bob man. A mae'n mes rhyfeddol. A beth sy'n digwydd ydy, mae Ben yn mynd Anna nath, a mae Anna mynd Ben nath. Wel, sbiwch o gwmpas, right, pob dim, Iesu nath hwnna. A diolch yn mes, mae'n beth da yn dydy, mae'n beth rhyfeddol. Iesu sydd wedi wneud o. Dyna beth mae Ioan yn dweud yn fama. A mae wedi wneud o oherwydd fod o'n dduw.
Dych chi'n gweld mae'n defnyddio y gair yn dydy, y gair. Pam? Achos, wel, i'r Groegiad, fyddai'n darllen hwn, y gair oedd o'n golygu fel y logic oedd tu ôl bob dim. A dyn ni'n gweld hynny heddiw yn cymdeithas ni. Dych chi'n gofyn i bobl beth sydd tu ôl bob dim. A mae'r rhan fwyaf o bobl yn dweud, wel, mae rhywbeth tu ôl bob dim. Mae rhaid bod yna rhywbeth yn rhoi trefn i ni. A mae Ioan yn dweud, wel, hwn ydy y rhywbeth yna. I'r Iddewon yn amlwg, pan oedd y gair yn cael ei ddefnyddio yn yr Hen Testament, oedd o wastad pan oedd Duw yn gweithio. Oedd Duw yn gweithio trwy ei air, gafon ni o'n Salm 44, ond pan oedd Duw yn creu y byd, dweud y gair. Oedd o'n siarad efo'r proffwydi, oedd o'n achub, oedd o'n gyrru Moses, daeth gair yr arglwydd at Moses, yn ei ddoethineb y gair ydi o wastad. Felly mae Ioan yn deud wrthyn ni o'r dechrau, hwn oedd yr un. Hwn ydy'r un sydd tu ôl pob dim. Hwn ydy Duw. Mae o yn dduw ac yn syth yn fama, da ni'n dechrau gweld yr drindod yn dydan, y tad, y mab a'r ysbryd glân. Hwn ydy y mab. Dyma ydy'r pwynt mawr, dyma ydy'r gair, dyma ydy'r un sydd yn dangos Duw i ni. Mae'n deud, os da chi eisiau gwybod beth sydd tu ôl bob dim, os da chi eisiau gwybod sut sy'n ydy Duw, sbiwch ar hwn, achos mae'r person yma yn dduw. Hwn ydy'r un, yr self-expression os hoffech chi, bod Duw yn dangos i hun. A mae o'n mynd ymlaen, mae'n sôn am hwn ydy'r goleuni. Mae'n sôn am bod Ioan fedyddiwr, a fydde hwnna'n bwysig iawn i'r Iddewon oedd yn darllen hwn, bod Ioan yn pwyntio at Iesu Grist hefyd, ond dyn ni'n gwybod yn y dechrau beth oedd na dywyllwch ac yn y blaen, ond mi ddoth yna oleuni i mewn, ac Iesu ydy y goleuni yna. Mae yn rhoi trefn ar bethau. Ond dyn ni hefyd yn gwybod, ac oedd Ioan yn gwybod, bod yn byd ni yn fyd tywyll. Bod yna bethau yn byd ni sydd yn dywyllwch, sydd yn ofnadwy, sydd yn drist. Bod yna brofiadau yn bywyd ni sydd yn dywyll, sydd yn anodd. Yn gwybod bod yna bethau sydd yn digwydd yn y byd yma yn anodd. Bod yna bethau da ni'n gwneud sydd yn dywyll. A mae Ioan yn deud, hwn ydy'r goleuni sydd yn dod fama hefyd. Hwn ydy'r goleuni sydd yn dod i ddod a daioni a da i'r bywyd yma. Hwn ydy'r un sy'n dod i gael gwared a'r tywyllwch yma. Mae yna rhywbeth yn bod yn y byd yma. Mae yna dywyllwch yn y byd yma. Hwn ydy'r un sydd yn dod. A dwi wrth i modd, dych chi'n gweld yn adnod 10, yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. A dyn adnod 11, daeth i'w gynefin ei hun. Fe mae Ioan fedyddiwr a Ioan yn dweud yn fanna. Beth oedd cynefin Iesu? Wel, i gynefin o oedd nath o ddod i Galilea, a nath nhw ddim i dderbyn o. I gynefin o hefyd oedd Israel, pobl dduw, a nath nhw ddim i dderbyn o. Ond hefyd cynefin Iesu di'r byd i gyd. Hynny fo nath y cyfan. Mae'n dal y cyfan yn ei law. A dydy'r byd ddim wedi dderbyn o chwaith. Dydy pobl ddim yn ei dderbyn o, ac o'n fanna y ma'r tywyllwch. A hwn ydy'r ateb. Hwn ydy'r un sy'n mynd i ddod a goleuni. A nid jyst dod a goleuni, ond dod yn oleuni. Hwn ydy'r un yma pawb i angen. Ac os ydych chi'n gwrando ar hyn, bore yma, ydych chi'n stryglo, yna a'ch ateb chi ydy'r arglwydd Iesu Grist. Hwn ydy goleuni y byd.
ac mi fydd Ioan yn pigo hynny fyny yn hwyrach ymlaen. Felly, dyn ni wedi gweld, mae Ioan yn sôn am yr un rhyfeddol yma, y Duw sydd tu ôl pob dim. Ond efallai fod yna rai pobl yn fama, fysa'n dweud, ie, dwi'n derbyn hynna. Hynny fydden y bobl sydd ddim yn Gristnogion yn derbyn bod yna rywun tu ôl y cyfan. Bod yna rywun yn gwneud hyn i gyd. Bod yna rywun, rhywbeth, tu ôl bob dim. Ond person? Dychmygwch rwan pe bawn ni'n dweud bod yna ddyn yn dod mewn ac yn eistedd fanna a bod fi'n dweud, dyna Duw. Ni fyddech chi'n meddwl, beth ydy'r person yma wedi cael hyn yn iawn? Ond dyna beth mae Ioan yn ei ddeud. Den ni'n gweld o ymlaen a daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith. Mi ddath hwn, yr un nath greu pob dim, ail berson y drindod, nath o ddod yn ddyn. Mi ddoth o'n un ohono ni, mi nath o gael corff fel ni. Ac oedd o'n medru gwneud hynna oherwydd yn bod ni wedi cael yn creu ar lun a delw Duw. Fysa Iesu ddim di medru dod fel rhywbeth arall, fel anifail arall neu rhywbeth fel la. Dim ond fel person y gallai fod wedi dod. Ac yn yr adnodau nesaf yma, mae Ioan yn siarad yn arbennig o glir efo'r Iddewon ac yn dweud wrthyn nhw, ylwch, dych chi fel pobl, dych chi wedi gweld Duw o'r blaen. Dych chi wedi gweld a profi Duw o'r blaen. Chwi droi at Exodus 30 a 4 yn sydyn iawn. Yn fanna mae Moses yn cael y 10 gorchymyn. Ac dyn ni'n darllen bod Duw yn dod o flaen Moses ac yn y blaen. Ac wedyn mae'n dweud, disgynnodd yn adnod 5, disgynnodd yr arglwydd mewn cwmwl, a safodd yna gyda ef a chyhoeddi ei enw arglwydd. Dyna ni eto, y gair yn dod. Aeth yr arglwydd heibio o'i flaen. So, da ni'n gweld yn fanna, oedd Duw yn dod i ddelio efo Moses. A mae Duw yn dod ac yn gweithio ac yn dangos ei hun mewn rhyw ffordd. A mae'r arglwydd yn cyhoeddi, yr arglwydd, Duw trigarog a graslon. Araf i ddigio llawn cariad a ffyddlondeb yn dangos cariad i filoedd yn maddau drygioni a gwrthryfel a phechod, ond heb ac yn dal yr euog yn ddigosb ac yn cosbi plant a phlant ei plant. Yn fanna, mae Duw yn dod ac yn dangos ei hun i Moses. A dych chi'n gweld yn yr adnodau yma, mae Ioan yn dweud a daeth y gair yn gnawd a phreswylion yn plith, beth yn llawn gras a gwirionedd. Yn yr Hen Testament, pan oedd Duw yn dangos ei hun, gras a gwirionedd a cyfiawnder, rwan, dyn ni'n gweld yn y person yma bod gyda ni Dduw. A dwi wrth y modd efo'r adnod yna, mae'n deud bod oherwydd trwy Moses yr rhoddwyd y gyfraith, ond gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y deithant. Yr adnod cynt, o'i gyflawnder ef yr ydym ni oll wedi derbyn gras ar ben gras. Efallai bod y cyfieithiad gwell ydy gras yn lle gras. Hynny yn yr Hen Testament, beth oedd gennym ni, a beth oedd gennym ni oedd bod Moses wedi dod ar gyfraith i'r bobl. Ac mi roedd Duw mor raslon yn hynny, yn rhoi y gyfraith i'r bobl iddyn nhw gael dilyn, ac os oedden nhw'n dilyn y gyfraith, mi roedden nhw yn cael bod yn blant iddo fo. Dyna oedd y gras yn fanna. Ond dyn ni'n gweld rwan, mae Ioan yn deud, oedd hwnna'n gras ffantastig, ond mae'n ras gwell wedi dod rwan, achos mae Iesu Grist wedi dod. Mae Duw wedi dod yn un ohono ni.
Hwn ydy yr un. Hwn ydy'r un sydd yn mynwes y tad. Ac felly, mae Ioan yn deud, dwi eisiau sgwennu i chi amdan hwn. Dwi eisiau sôn wrthych chi am hwn. Fo ydy Duw. Dwi yn hollol argyhoeddiedig. Dwi wedi gweld y person yma, dwi wedi byw efo fo, dwi wedi weld o ar ei ore, dwi wedi weld o, sgai ddeud hyn, ar ei wythaf, dwi wedi gweld y cyfan amdano fo, dwi wedi gweld yr eglwys yn tyfu. Duw ydy hwn. Hwn ydy yr un oedd yn y dechrau, hwn ydy'r un sy'n cynnal bob dim, hwn ydy'r un sydd yn oleuni y byd, hwn ydy'r ateb i holl anghenion y byd, fo sydd tu ôl pob dim, y person yma. A dros y misoedd nesaf, da ni'n mynd i mynd efo Ioan, a da ni gobeithio mynd i weld y person yma. Chi'n excited? Gael gweld Duw ei hun? Gael profi Duw ei hun? Cyn gorffen, mae rai fi dweud un peth arall. Mae Ioan yn sgwennu efo pwrpas. Mae'n dweud y pwrpas yna, diolch yn trio cuddio fo oddi wrthyn ni, yn adnod 20, ac ym pennod 20, ac yn at 30, mae'n dweud yr oedd llawer o arwyddion eraill yn wir a wnaeth Iesu yng ngwydd ei ddisgyblion nad ydynt wedi eu cofnodi yn y llyfr hwn. Ond dyma rhain wedi eu cofnodi mwyn i chwi gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn i chwi trwy gredu gael bywyd yn ei enw ef. Mae Ioan yn sgwennu mwyn i ni gredu. Dyna pam mae o'n sgwennu y llyfr yma. A dyna pam mae teitl y gyfres yma, sgawn ni'r sleid i fyny, ydy Iesu, Iesu, rwyt ti'n ddigon. Geiriau William Williams Pantycelli. Ond os sylwch chi, mae'n efarc cwestiwn yna. Hynny di, mi fydde'r rhan fwyaf o Gymru Cymraeg yn medru canu a morio canu'r emyn yma. Mewn gemau rygbi, a mi fysen ni gyd yn medru morio canu hi. Ond y cwestiwn dyn ni angen gofyn i ni'n hunain ydy Iesu yn ddigon? Ydy o'r Meseia? Ydy o pwy mae Ioan yn dweud ydy o? Lle bynnag dych chi arni heddiw, os ydych chi ddim yn credu yn Iesu Grist, yna mae rhaid chi feddwl am y cwestiwn yma. Ydy Iesu Grist yn pwy ydy o? Os ydych chi yn teimlo'n oer, a bod chi'n teimlo bod Iesu yn bell, mae eisiau chi ofyn y cwestiwn yma. Ydy Iesu yn deud pwy ydy o? Angweddi ydy bydd o yn gysur hyfeddol i ni, y rhai sydd yn credu. Ond mi fydd o hefyd yn sialens. Iesu, Iesu, wyt ti'n ddigon? Achos os ydy Iesu yn ddigon, mae'n rhaid iddo fo newid yn bywyd ni. Mae e'n gysur anferth i bawb sy'n credu. Os ydych chi'n mynd trwy gyfnod anodd, mae gwybod bod Iesu'n frenin, bod y byd i gyd am Iesu Grist, mae'n gysur. Ond all dim byd fod yn fwy pwysig na hyn os ydy o'n wir. Mae'n rhaid iddo fo ddod i'r top. Mae'n mynd i newid pob dim. Mae'n mynd i newid y ffordd dyn ni'n edrych ar yn gwaith, ar yn statws, ar yn arian, ar be dyn ni'n mynd i ddefnyddio yn hamser, ar yn plant a be dyn ni isio ein plant i wneud, ar yn ffrindiau, ar yn teulu. Mae'n mynd i newid y cyfan. Achos mae Iesu ydy'r brenin. Mae o yn Dduw. Diolch mi orffen
trwy sôn am y llew ar wrach. Pwy sy'n hoffi y llew ar wrach yma? Y llyfr Llew ar Wlach. Lot ohonych chi. Mae e'n briliant. C.S. Lewis wedi sgwennu fo. Ac wrth gwrs, be sgennech chi di hanes 4 plentyn bach yn mynd i Narnia. Ond be sydd yn ffantastig ydy os ydych chi'n edrych ar Aslan y llew. Yn y stori, fo ydy yr arwr go iawn. Ac mae C.S. Lewis yn ei ddisgrifio fo fel brenin y goedwig a mab yr ymerawdwr rhyfeddol. Atgoffwch chi o rywun? Hynny, be mae C.S. Lewis wedi wneud ydy, mae'n trio dod trwy'r hanes, trwy'r stori a dangos i ni rhywbeth am Iesu Grist. A mae yna quotes lyflu, dyma un ohonyn nhw. Wrth glywed yr enw, dyma pob un o'r plant yn teimlo rhywbeth yn neidio y tu mewn iddyn nhw. Cafodd Lucy y teimlad yma pan ydych chi yn deffro yn y bore gan gofio bod hi'n ddechrau gwylio'r haf. A dyna ddyle fod i ni fel Cristnogion, pan dyn ni'n clywed yr enw Iesu Grist, mae'n codi rhywbeth ynddo ni. Mae'r bennill sy'n cael ei rhoi yn Saesneg, mae gennym fi hon. Wrong will be made right when Aslan comes in sight. At the sound of his roar, sorrows will be no more. When he bares his teeth, winter meets its death, and when he shakes his mane, we shall have spring again. Chi ddarlun o'r arglwydd Iesu Grist, a dyna beth dyn ni isio i dderbyn. Dyna beth dyn ni isio i brofi, de. Ond hefyd mae Lucy, mae hi'n siarad ac yn gofyn, ydy o'n saff? Cyn cwrdd â Iesu Grist mae'n deud, ydy o'n saff? A mae Mr Beaver yn deud, wyt ti ddim wedi bod yn gwrando? Pwy ddwedodd unrhyw beth am fod yn saff? Wrth gwrs tydi o ddim yn saff, ond mae o'n dda, fe yw'r brenin. Ac wrth i ni edrych ar Iesu Grist, dyn ni methu bod yn saff gyda Iesu Grist, fod i'r brenin, ond mae o'n dda. A fedrwn ni drystio'n hunan iddo fo, gan wybod y bydd o'n newid yn bywyd ni yn llwyr. Gadewch i ni ganu i orffen, i addoli Duw. O'n i'n trio meddwl beth, mae'n gymaint o emynau gwych am yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth ganu yr emyn yma, gadewch i ni feddwl am Iesu ac addoli Iesu Grist. Felly bod y tiwn ddim y tiwn gorau yn y byd neu beth bynnag, ond mae'r geiriau'n ffantastig, achos mae'n neud i ni sylweddoli pa mor fawr ydy'r arglwydd Iesu Grist. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Mawr yn gwisgo natur dyn. Mawr yn marw ar Galfaria. Mawr yn meiddi angau i hun. Gwch ni godi ac addoli yn gilydd. Mawr yn gwisgo natur
ni weddio. Arglwydd, o arglwydd Dduw. Diolch i ti am yr hyn yr ydyn ni wedi ddarllen y bore yma. Da ni wedi darllen pethau rhyfeddol. Dy bod ti wedi dod yn un ohono ni. Ac o arglwydd Dduw Dad, mae'r pethau yma gorewch efallai i ni fedru deall yn iawn ac eto da ni'n gwybod yn calonnau ni bod nhw'n wir. A bod nhw yn gysur rhyfeddol. Ac o arglwydd Dduw Dad, helpa ni rwan i fynd allan o'r ystafell yma yn sŵn y geiriau yma, yn y gwybodaeth yma. Mae Iesu Grist sydd yn rheoli, fod i y Duw, fod i'r un rhyfeddol, fod i goleini y byd, fod i'r drws, fod i'r bara'r fo ydi y cyfan yr ydyn ni angen. A bydd gyda ni rwan, please, bydd gyda pawb sydd wedi fethu bod yma, gyda ni heddiw, da ni'n meddwl am y rhai sydd ddim yn dda'n arbennig yn gofyn i ti achau ac i ti gryfhau yn nhw. A helpa ni fel eglwys i fod yn halen a goleini yn cymdeithas yr wythnos nesaf yma. Amen.